Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чукун ҫул техникине кӑларакансен пӗрлӗхне кӗрекен компанисем хӑйсен ӗҫ-хӗлне сӳтсе явма Шупашкара форума пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Енре шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденисене модернизацилемелли программа вӗҫленет. Виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пурне те садикре вырӑнпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пурте юратакан «Ылтӑн шайба» хоккей турнирӗн республикӑри финалӗн вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Шупашкарта ӗҫлӗ визитпа Раҫҫей чукун ҫулӗсен президенчӗ Владимир Якунин пулчӗ. Вӑл чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн тӑххӑрмӗш конференцине хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре иртекен икӗ кунлӑх форума хутшӑнмашкӑн Раҫҫейри 150 промышленноҫ предприятийӗн ертӳҫи килчӗ. Хаклӑ хӑнана Шупашкарти аэропортра республикӑри влаҫ тытӑмӗн элчисем кӗтсе илчӗҫ. Владимир Якунинпа ӗҫтешӗсем тӗп хуламӑрти чукун ҫул вокзалӗнче пулчӗҫ. Кунта Чӑваш Енри предприятисем туса кӑларакан чукун ҫул техникипе паллаштарма пысӑк курав йӗркеленӗ. Курмалли сахал мар пулчӗ унта. Шупашкарти чукун ҫул ҫинче тӑрӑшакансемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май Владимир Якунин 2014 ҫулта отрасль ӗҫченӗсем Раҫҫей Правительстви умӗнчи тӗллевсене туллин пурнӑҫланине палӑртрӗ. Раҫҫей чукун ҫулӗсен президенчӗ каланӑ тӑрӑх, экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула Раҫҫей чукун ҫул ӗҫченӗсен пӗр пайне тулли мар ӗҫ кунне куҫарасшӑн. Ҫапах та чи кирли вара компанире штата чакарма палӑртман. Владимир Якунин Шупашкар станцийӗнче вӑй хуракан чукун ҫул ӗҫченӗсене ҫак йывӑр вӑхӑта чӑтса ирттерме ыйтрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чукун ҫул ӗҫченӗсене республикӑри экономика аталанӑвӗшӗн тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Ун хыҫҫӑн хӑнасем тӗп хулари прибор тӑвакансен завочӗпе паллашрӗҫ. Элларӑн производство цехӗсемпе тата кунта туса кӑларакан продукципе паллашрӗҫ. Эллара заводӑн ҫитӗнӗвӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн хӑнасем чукун ҫул техникине туса кӑларакансен пӗрлешӗвӗн тӑххӑрмӗш конференцин ӗҫне хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чукун ҫул транспорчӗ пирӗн пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑннине палӑртрӗ. Вӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленӗрен Раҫҫей экономики тухӑҫлӑ аталанать. Республикӑра чукун ҫул техникине тата продукцине туса кӑларакан 26 промышленноҫ предприятийӗ ӗҫлет. Вӗсем Раҫҫей чукун ҫул компанийӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енри производительсем ҫулталӑкне вӑтамран 15 миллиард тенкӗлӗх чукун ҫул продукцийӗ туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак кӑтарту ҫулсерен ӳссе пырать. Владимир Якунин каланӑ тӑрӑх, Раҫҫей чукун ҫулӗсен производство бази Чӑваш Енре малалла та аталанӗ. Вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан магистралӗн строительстви пирки те сӑмах пуҫарчӗ. План тӑрӑх, 2016 ҫулхи авӑн уйӑхӗн тӗлне проекта хатӗрлесе ҫитермелле. Раҫҫей чукун ҫулӗсем акционерсен обществине Элларӑпа кӑна мар, Чӑваш Енӗн ытти предприятийӗсемпе те пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ хутшӑнусем ҫыхӑнтараҫҫӗ. Михаил Игнатьевпа Владимир Якунин микропроцессор хатӗрӗсем тӑвакан тата ятарлӑ тумтирпе урана тӑхӑнмалли кӑларакан производствӑпа та паллашрӗҫ. Экр предприяти чукун ҫулпа ҫӗнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнченех ҫыхӑну тытать. Ҫак тапхӑрта Шупашкарсем ҫӗр тяговӑй подстанци валли тӗрлӗ оборудовани парса тӑнӑ. Экра Байкал лешӗнчи Хӗвелтухӑҫ Ҫӗпӗр тата Кавказ чукун ҫулӗсене юсаса ҫӗнетмешкӗн хутшӑннӑ. Пӗлтӗр кӑна унта 30 миллион тенкӗлӗх ытла продукци ӑсатнӑ. Паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – ютра кӑларнӑ продукцие хамӑрӑннипе улӑштарасси. Нумаях пулмасть чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсем Шупашкарти яхтинг предприяти кӑларакан атӑ-пушмак тӑхӑнма пуҫларӗҫ. Кунта хаклӑ хӑнана производствӑпа паллаштарчӗҫ, резинран кӑларакан автоматизациленӗ лини ӗҫне кӑтартрӗҫ. Паян яхтинг Канадӑпа Голландире кӑларакан атӑ-пушмакран та чаплӑраххине сӗнет. Хакӗ те икӗ-виҫӗ хут йӳнӗрех. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей чукун ҫулӗсем акционерсен обществин президенчӗпе Владимир Якунинпа уйрӑммӑн тӗл пулса та калаҫрӗҫ. Калаҫу Раҫҫей чукун ҫулӗсен предприятийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ тата пирӗн республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ проектсем тавра пычӗҫ. Михаил Игнатьев пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ ҫыхӑнусене ҫирӗплетмелли пирки каларӗ. Чукун ҫулпа турттарасси республикӑра аван пырать. Чӑваш предприятийӗсем чукун ҫул техникине кӑларма хутшӑнни экономикӑна аталанма пулӑшать. Чукун ҫулпа кун-ҫулне ҫыхӑнтарнӑ Канаш монохуласене ҫӗнетмелли программӑна кӗнине те ырӑ палӑрӑм. Владимир Якунин республика Пуҫлӑхне чукун ҫул техникине тӑвакансен пӗрлӗхӗн конференцине хутшӑннӑшӑн тав турӗ. Хӑна Эллара предприяти отрасльне аталантарас ӗҫре хывакан тӳпене пысӑк хак пачӗ. Шупашкар чукун ҫул вокзалне тӗлӗнтермӗш пуйӑс килсе ҫитрӗ. Вӑл пирӗн республикӑра пурӑнакансене Раҫҫей чукун ҫулӗсен иртнине, хальхине тата малашлӑхне кӑтартса пама пултарать. Нанопуйӑс Чӑваш Ене Шупашкарта иртекен чукун ҫул техники кӑларакансен конференцин витӗмӗпе килнӗ. Шупашкара килсе ҫитиччен ҫак поезд Ҫӗмӗрлере тата Канашра пулнӑ. Раҫҫей тата ют ҫӗршывсен компанийӗсен инноваци проекчӗсемпе паллаштаракан куҫса ҫӳрекен курав комплексӗ сакӑр вакунран тӑрать. Паян поезд хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе Чӑваш Енре пурӑнакансене тӗлӗнтерчӗ. Ҫынсем иртенпех вакунсенче вырнаҫнӑ экспозицисемпе тӗлӗнсе паллашрӗҫ. Кашниех мӗнле-тӗр инноваци проектне е компание халалланӑ. Курма килекенсем поездсен пӗчӗк копийӗсемпе, вакунсен пайӗсемпе паллашрӗҫ. Экскурсоводсем хӑнасене тиев тата ҫынсен лартса ҫӳрекен электровозсемпе тепловозсене кӑтартрӗҫ. Вӗсем хӑватне кура пӗр-пӗринчен еплерех уйрӑлса тӑни пирки каласа пачӗҫ. Ҫавӑн пекех куравра тӗрлӗ модельлӗ чукун ҫул транспортне курма та май килчӗ. Куракансем Адлерти аэропортӑн чукун ҫул терминалӗн тата Байконур космодромӗн чукун ҫул комплексӗн пӗчӗклетнӗ копийӗсемпе те кӑмӑлласах паллашрӗҫ. Куҫса ҫӳрекен куравра юлашкинчен шутласа тупнӑ ядерлӑ ракетӑсен моделӗсене тӑратнӑ. Ҫавӑн пекех экскурсоводсем атомлӑ электростанцисем сирпӗнес пулсан вӗсене сиенсӗрлетмелли мелсем пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Чукун ҫул тытӑмӗнчи вӗренӳ тренажерӗсем патӗнчен те ҫынсем татӑлмарӗҫ. Кунта кашниех тренажерсем ҫине ларса хӑйсене тӗрӗслеме пултарчӗ. Питӗ интереслӗ иккен. Тӗлӗнтермӗш пуйӑс Шупашкарти чукун ҫул станцинче нарӑс уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗчченех пулать. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. «Известия» хаҫат сайтӗнче кӗпӗрнаттӑрсен рейтингне вырнаҫтарнӑ. Ӑна саккӑрмӗш хут ӗнтӗ граждан обществин аталанӑвӗн фончӗ хатӗрлет. Регионсен ертӳҫисен ӗҫ-хӗлне хакласа рейтинга тӑватӑ ушкӑна пайланӑ. Чи ҫӳлли, ҫӳлли, вӑтамми тата пӗчӗкки. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн позицийӗ самай пысӑкланнӑ ҫав рейтингра. Регионта социаллӑ экономикӑри тӑнӑҫлӑха ҫирӗплетнӗрен, тӗрӗсрех каласан, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ апат-ҫимӗҫ хакне куҫран вӗҫертменрен Михаил Игнатьев виҫҫӗмӗш ушкӑнран тухса иккӗмӗшне хӑпарнӑ. Тӗпчев ирттерекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, рейтингра мӗнлерех вырӑн йышӑнасси финанспа экономикӑри лару-тӑруран, тӳре-шара хушшинче коррупципе епле кӗрешнинчен тата регионта халӑх мӗнле пурӑннинчен килет. Экономикӑри лару-тӑрӑва пула республикӑри 30 000 ҫын ӗҫ ҫухатма е кӗске ӗҫ кунне куҫма пултарать. Кризис тапхӑрӗнче ӗҫсӗрлӗхе чакарасси пирки правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Унта ӗҫпе тивӗҫтерекен федераци службин ертӳҫин ҫумӗ Максим Паршин хутшӑнчӗ. Паян республикӑра шута илнӗ ӗҫсӗрлӗх пӗр процентран та сахалрах. Виҫӗ ҫул каялла вӑл икӗ хут пысӑкрах пулнӑ. Ӗҫ службинче ҫулталӑк ытларах тӑракансем пӗр процент ҫурӑ. Раҫҫейри вӑтам кӑтарту 11 процент. Ҫакӑ йӑлтах ӗҫсӗрлӗхе чакарас енӗпе йышӑннӑ мерӑсен витӗмӗ. Кӑҫал вӗсем тата та ытларах пулӗҫ. Максим Паршин предприятисенчи тата муниципалитетсенчи лару-тӑрӑва пӗрмай тишкермеллине каларӗ. Ҫынсене ӗҫрен хӑтармалли хӑрушлӑх пур пулсанах кун пирки пӗлтермелле. Никамшӑн та кӗтменлӗх ан пултӑр. Маларах мерӑсем йышӑнмалла, терӗ. Часах пӗрлехи вакансисен сайчӗ ӗҫлесе каймалла. Унта ҫӗршыври мӗнпур пушӑ ӗҫ вырӑнӗсем пирки пӗлме пулӗ. Анчах ҫак ыйтусене татса парас тесен чи малтанах предприятисен аталанӑвне чакармалла мар. Кӑҫал импорта хамӑр тӑрӑхри чӗр таварпа улӑштарма килӗшнисене, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса укҫа-тенкӗпе пулӑшма, ытти ҫӑмӑллӑх пама йышӑннӑ. Калӑпӑр, халиччен вӑрттӑн ӗҫленӗ предпринимательсем саккунлӑ бизнеса куҫсан вӗсене вӑхӑтлӑха налукран хӑтарӗҫ. Унсӑр пуҫне социаллӑ проектсемпе ӗҫлекен ҫамрӑксене хавхалантарӗҫ. Штата кӗскетме йышӑннӑ предприятисене те вӗсем хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесен укҫапа пулӑшӗҫ. Канаша вара монохуласене ҫӗнетмелли программӑпа аталантарма йышӑннӑ. Вӑл туллин ӗҫлесе кайсан хушма 2000 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ларӑва хутшӑннӑ предприяти ертӳҫисем промышленноҫ производствине чакарасшӑн мар. Калӑпӑр, вӗсенчен хӑшӗ-пӗринче паян пушӑ вырӑнсем те пур. Хамӑр вӑйпа професси илме пулӑшсан тата ӗҫпе тивӗҫтерсен патшалӑх пулӑшӑвне шанма пултаратпӑр-и? Кӑсӑкланчӗҫ ертӳҫӗсем. Федераци программинче кӑна ҫырса хӑварман, анчах республикӑра урӑх проектсем те пур. Ҫавӑнпа та кун пек предприятисене тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Молекулярлӑ кухня, ташлакан роботсем тата малашлӑхри карнавал тумтирӗ. Ҫакна йӑлтах ҫамрӑк ӑсчахсем шутласа тупнӑ. Республикӑри ҫӗре яхӑн пултаруллӑ хӗрпе каччӑ наци библиотекинче иртнӗ Чӑваш Ен ӑслӑлӑх пуҫарӑвӗн территорийӗ ятлӑ наука форумне хутшӑнчӗ. Органика химийӗн никӗсне пӗлни усӑллӑ ҫеҫ мар, пурнӑҫра та кирлӗ тесе шутлать Константин Репин. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн химипе технологи кафедрин доценчӗ хӑй шутласа кӑларнӑ япалашӑн малашлӑхра ҫул уҫӑ пулни пирки пӗр иккӗленмесӗрех каларӗ. Сакӑр ҫула яхӑн вӑл хӑйне евӗрлӗ эмел шутласа кӑларас енӗпе ӗҫленӗ. Препарат рынока сутлӑха тухиччен пысӑк тӗрӗслевсем витӗр тухӗ. Хальлӗхе унпа Раҫҫейри паллӑ клиникӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Форумра Костя ячӗ Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑкпа ӑслӑлӑх енӗпе. чи пултаруллӑ ӑсчах ятне тивӗҫрӗ. Ҫак каччӑсем вара пысӑк тупӑшура наградӑна тивӗҫеймерӗҫ. Тен, вӗсен ӑслӑлӑхри хастар ӗҫне каярахпа хак парӗҫ. Студентсем тӗлӗнмелле робот шутласа кӑларнӑ. Унӑн умӗнче датчик ларать. Вӑл датчикпа ун умӗнче мӗн те пулин пулать текен сӗтел, ҫын. Вӑл урӑх ҫул ну, шырать, урӑх ҫул шырать. Тата ун вырӑнне лартма пулать камера, тата тепло, свето, GPS датчиксене лартма пулать. Икӗ мотор. Вӑл усӑ военный промышленностьра кирлӗ япала. Лабиринтра та лабиринта ярсан вӑл ну, ҫул тупма пултарать. Тӑрӑшса ӗҫлесен ӳсӗм пулатех теҫҫӗ халӑхра. Каччӑсемпе хӗрсем шутласа тупнӑ япаласемпе кулленхи пурнӑҫра та усӑ кураҫҫӗ-мӗн. Студентсемпе ҫамрӑк ӑсчахсем вара малашне те пысӑк ҫитӗнӳсемпе савӑнтарма шантарчӗҫ. 2015 ҫулта Шупашкарти йӑлари ӑпӑр-тапӑр пуҫтармалли пӗр пин ытла евроконтейнер туянасшӑн. Хула администрацийӗн планӗсем тӑрӑх ҫулталӑк вӗҫнелле ҫавнашкал хатӗрсем пирӗн картишсенче 5000 ытла пулӗҫ. Шупашкарта ку енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Кивелсе тутӑхнӑ тимӗр контейнерсене ҫӗнӗ йышши пластикран ӑсталанисемпе ылмаштараҫҫӗ. Ку енӗпе тӗп хулара 2011 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. 2014 ҫул вӗҫнелле картишсене 3984 евро контейнер вырнаҫтарса лартнӑ. Ку вӑл контейнер паркӗн 51 проценчӗ. Кӑҫал вара хула администрацийӗ ӑпӑр-тапӑр пухмалли ҫӗнӗ йышши хатӗрсен йышне 5100 единица таран ҫитересшӗн. Евроконтейнерсем санитари законодательствине туллин тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсем хупӑлчаллӑ, унта кушаксемпе кайӑк-кӗшӗк кӗреймест, питӗ ҫӑмӑл виҫеллӗ, ҫирӗп тата куҫарма та меллӗ. Тасатма та евроконтейнерсене ансат, вараланса тӗссӗрленмеҫҫӗ. Хула картишӗсен сӑн-сӑпатне те илем кӳреҫҫӗ, теҫҫӗ Шупашкар влаҫӗсем. Игорь Поручиков, Республика. 2015 ҫулта Чӑваш Енре виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене пурне те садикре вырӑнпа тивӗҫтермелле. Ҫапла майпа шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденисене модернизацилемелли программа вӗҫленмелле. Юлашки тӑватӑ ҫул хушшинче Чӑваш Енре 20 пин шӑпӑрлан вырнаҫмалӑх садиксем тунӑ. Кашни виҫҫӗмӗш вырӑна ҫӗнӗрен е тӗпрен юсанӑ ҫуртсенче уҫнӑ. 2014 ҫулта кӑна шкул умӗнхи 15 вӗренӳ учрежденийӗ хута янӑ. Ку вӑл палӑртса хунинчен пӗрре ытларах. Ҫакнашкал хӑвӑртлӑхпа республикӑра тахҫанах ӗҫлемен. Анчах та пӑлахая перекен строительство организацийӗсем те тупӑнчӗҫ. Парнас тата мера йышшисене малашне патшалӑх заказӗсем шанса памӗҫ. Вӗсене пулах ӗнтӗ хӑш-пӗр объектсенче ӗҫсем чарӑнса ларнӑпа пӗрехчӗ. Правительство ҫавнашкал компанисене вырӑна лартма пултарчӗ. Вӑраха кайнӑ ӗҫсене йӗркелеме пултарнипе Шупашкарпа Муркаш районӗсенче кӑҫал тӑватӑ ача сачӗ хута ямашкӑн май килчӗ. Кӳкеҫ поселокӗнче акӑ ӑна тӑватӑ ҫул кӗтнӗ. Ҫав хушӑра садиксем ҫумӗнче тем пысӑкӑш микрорайон та ӳссе ларнӑ. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи ача садне вара кӑҫал тӑватӑ уйӑх хушшинче ҫӗклесе лартмашкӑн пултарнӑ. 2015 ҫулта тума пуҫланӑ ҫӗнӗ садиксем Етӗрне, Муркаш районӗсенче, Ҫӗмӗрле, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкар хулисенче хута ямалла пулать. Чӑваш Енре хӗллехи ялти спорт вӑййисем ирттереҫҫӗ. Республика шайӗнче ирттерекен йӑлана кӗнӗ ҫак уява хальхинче Етӗрнере йӗркелеҫҫӗ. Республикӑри хӗллехи ялти ҫиччӗмӗш спорт вӑййисем кӑҫал нарӑсӑн 13-14-мӗшӗсенче иртеҫҫӗ. Ӑна хальхинче Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 70 ҫулхи юбилейне халаллаҫҫӗ. Ялти спорт вӑййисене ялта тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хуракансем хутшӑнаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсенче, социаллӑ сферӑра. Спортсменсем спортӑн вунӑ тӗрлӗ енӗпе ӑмӑртаҫҫӗ. Йӗлтӗрпе чупассипе, кире пуканӗ йӑтассипе, хоккейпа, шашка-шахматпа, Унсӑр пуҫне спорт ҫемйисен, механизаторсемпе доерсен хушшинче тата уйрӑм тупӑшусем пулаҫҫӗ. Медальсемшӗн уйрӑммӑн та, командӑсен йышӗнче те муниципаллӑ регионсемшӗн ӑмӑртӗҫ. Чылай спортсменсем республикӑн пӗрлештернӗ командине кӗрсе Чӑваш Ен чысне Пермь крайӗнче иртекен Пӗтӗм Раҫҫейри хӗллехи ялти ҫиччӗмӗш спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче спортпа туслӑ ӑру ӳсет. Ҫакӑ ҫамрӑк хоккеистсен республикӑри ылтӑн шайба ӑмӑртӑвӗсенче лайӑх палӑрчӗ. Шупашкарти ҫӗнӗ ӗмӗр каток ҫинче чи вӑйлисем пухӑнчӗҫ. Ылтӑн шайба хоккей ӑмӑртӑвӗсем пӗтӗм тӗнчипех паллӑ ӗнтӗ. Вӗсенчен Совет Союзӗн тата Раҫҫейӗн чылай паллӑ хоккеистӑн пысӑк спорта хывнӑ ҫулӗ пуҫланӑ. Ҫамрӑк спортсменсем малтанах хӑйсен районӗсенче ӑмӑртнӑ. Халӗ виҫӗ тӗрлӗ ӳсӗмри ушкӑнпа ҫӗнтерӳшӗн утмӑла яхӑн команда кӗрешет. Ылтӑн шайба юхӑмӗ яланах республика шайӗнче иртсе пынӑ. Ҫавӑнпа та паянхи кунпа илсессӗн савӑнас килет. Пирӗн хоккей командисем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те, Раҫҫей шайӗнче те ытти командӑсемпе пӗр шайрах ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Паян куртӑр вӑталӑх ушкӑнра иртрӗ пирӗн финал. Чӑнах та савӑнас килет. Ялти командӑсен спорт шайӗ лайӑх ӳссе пырать. Кунта пӗтӗмпех питӗ яваплӑ иртет. Тренер каланине ачасем тимлесех итлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Курма килнисен хавхалантарӑвне те туяҫҫӗ. Пурин те хӑйсен вӑйӗсене туллин кӑтартас килет. Мӗншӗн тесен малалли вӑйӑсенче федерацин Атӑлҫи округӗнче ушкӑнсемпе тӗл пулма май пур. Виҫҫӗмӗш вырӑна Патӑрьел районӗнчи Олимп ушкӑн тухрӗ. Вӗсем ҫӗнтерӗве пӗрремӗш хут Канаш районӗнчи Гранит ушкӑна пачӗҫ. Малтанхи ҫулсенче ялан хӑйсем Чулхулана тухса ҫӳренӗ. Пӗрремӗш шайба кӗменни питӗ йывӑр пулчӗ пирӗншӗн. Вот ҫанта пӗри начар кӑна шайба кӗрсе выртнӑ пулсан пӗрре вӑйӑ совсем урӑхла пулатчӗ. Икӗ команди те лайӑх выляҫҫӗ. Ну, кам чылайрах кӗртнӗ, ҫав ҫӗнтернӗ, ҫав значит вӑйлӑрах вылять. Вратарь пирӗн лайӑх. Хамӑр та лайӑх выляймарӑмӑр ӗнтӗ. Канашсенчен ачисем те вӑйлӑ вылярӗҫ. Савӑнӑҫ ӗнтӗ эпир. Главное, виҫҫӗмӗш место илнӗ. Место илнӗ. Тӑваттӑмӗш те куҫса барман. Етӗрнери «Рубин» Шупашкарти «Спартак» ушкӑна 3-0 шутпа ҫӗнтерсе иккӗмӗш вырӑна йышӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ҫӗнӗ клюшкӑсем тата укҫа илме сертификатсем, кубоксем тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Тренерсен ӗҫне те палӑртрӗҫ. Ача-пӑча хоккей аталанӑвне Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тата та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. 2015 ҫулта хӑтлӑ спорт керменӗсем татах та тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.